ya Bang Roni. Iya nih Bang Pik. Iya, kita kemarin abis ngadain pra-event Lebaran Tenabang ya, dengan melombakan lagu-lagu maestro kita ya, abak kita Mas Habi ya. Ya alhamdulillah juga kemarin peserta sama penonton tuh ane lihat antusias banget tuh. Iya. Ya di arena tuh. Panitianya joget-joget. Nah, makanya tuh alhamdulillah. Ane sih nggak joget deh, ane mojok aja deh di pinggiran nih nggak nontonin. Iya. Iya. Kemarin juga tuh ane lihat banyak juga tuh yang masih pada mau daftar tuh. Padahal udah penutupan kan? Iya. Udah pas tuh pesertanya. Masih ada yang telepon ke ane. Jangan kata gitu, pas hari haknya aja tuh jam 10 masih ada yang minta aneh daftarin. Ah, itu dia. Kadang-kadang anak wilayah begitu ya. Last minute baru deh heboh ya. Iya, ya, tapi alhamdulillah ini menunjukkan antusiasme Benar. warga Tenabang maupun warga di luar Tenabang terhadap karya maestro kita nih, Muhammad Mas Habi ini masih ada nih, Bang Benar, Opi. benar. Mudah-mudahan tahun depan nih bisa kita bikin lebih meriah lagi lomba. Benar. Amin. Oh iya, ngomong-ngomong Bang Roni, kan acara puncak nih tinggal berapa minggu lagi nih. Iya. Persiapannya bagaimana tuh? Nah ini dia nih, aneh pusing nih Bang Opik nih. Kenapa Tanggal itu? 4 Juni kan udah dikit lagi nih. Aneh cek ternyata proposal masih ada 4 di sini nih. Proposal untuk para sponsor nih. Iya. Perusahaan yang ada di Tenabang nih. Iya. Emang anak-anak nih kalau kita nggak kasih ongkos kagak jalan nih, Bang Opik. Emang kadang-kadang ya, Iya. mesti ada duit buat beli cendolnya juga. Iya. Rokok lain, transport Iya, lain. makanya. Coba deh, ente telepon Bentar nih, aneh teleponin nih ya. yang bagian distribusi. Iya nih. Proposal. Siap. Bentaran, aneh teleponin dulu. Halo, Assalamualaikum. Bang Haji. Ente di mana? Bang Roni nih nyariin nih. Iya, buat ini nih, urusan proposal. Kapan nih ente mau distribusi ini? Ente sekarang kemari deh. Iya, Bawa deh anak-anak deh. Bang Opik. Ya cepetan nih, Bang Roni udah ngomel-ngomel nih. Ya. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Mana nih Bang Opik? Belum pada dateng nih anak-anak yang mau distribusin proposal nih. Iya nih emang nih, jam karet juga nih ah. Ntar deh. Mati lagi di jalan kali Bang Roni. Assalamualaikum. Nah, itu dia tuh Bang Opik. Itu dia tuh, engsel kandang. Satu dia. Iya. Mas Sam, Pak Abi. Wah, ini dia nih. Ini Bang. Ya. Ini bagaimana nih proposal aneh cek belum pada dikirim, masih ada 4 nih. Kalau bagi-bagi sembako aja cepet pada datang nih. Makanya loh. Ini lagi musuhnya Upin Ipin nih, aduh. Ini ada 4 nih. Ini gimana nih kira-kira nih? Ini ada beberapa perusahaan yang belum kita kirim nih proposalnya. Karena mereka nih udah mau ngasih bantuan sponsor. Tapi karena proposalnya belum nyampe, dia belum bisa ngirim. Acara kan tanggal 4 nih, Ji. Belum kelar-kelar juga deh. Jadi kalau bisa pagi ini deh, diantar. Siap, Bang. Iya. Ntar paling ane sama Dede Pade, saya bawa. Iya. Ya, ntar urusan duit bensinnya, lu minta tuh sama Bang Aceng. Nah, Bang Aceng Ya. bendahara tuh. Yang kekar, pendekar tuh, pendek dan kekar. Lu minta deh sama dia. Ya. Ya, jadi ini kan untuk perusahaannya ada di Tenabang nih, ya. Jangan lupa nih. Ini kita kirim ke perusahaan-perusahaan karena CSR, Corporate Social Responsibility nih, mereka nih. Kita kan nggak pernah minta Iya, Bang. ke perusahaan-perusahaan. Jadi mereka punya tanggung jawab sosial supaya kampung kita juga maju. Kehadiran dia di sini kan nyari duit di Tenabang, masa nggak ada kontribusinya sama kita. Nih ya, lupa dia jalan ya. Ini ada 3. Ya, ntar minta tanda terimanya nih di sini nih, ya, biar tanda tangan. Gigi ya. Ntar kalau udah tanda tangan, tulis nomor telepon yang terima, biar nanti dikonfirmasi sama bendahara. Ya? Bang, siap, Bang. Iya. Ongkos ada nggak ongkos? Kan udah ane bilang suruh minta sama Bang Aceng. Gila, lama kalau nggak dikasih Tuh, ongkos. lihat duit cepet lo. No, ya kan. Ya. Cukup deh buat beli permen kaki. Oh, nggak cukup. Kirain cukup. Tuh, lihat yang merah. Kesana naik helikopter. Ah, ya udah deh bertiga deh. Oh, lo duit lo. Ntar kalau misalnya Bagi. udah selesai baru ntar ane tambahin lagi. Ini gua juga nih, Bang. Begini Hah? kita semangat deh. Enggak, ini tiga untuk ini satu lagi nih untuk arsip kita. Oh. Ya. Oke deh, Bang. Eh jalan deh, habis asar gue tunggulin di sini. Lama-lama. Ye. Ya, kalau ada apa-apa kontak aneh, ya. Ya, Bang, ayo pamit dulu. Haji, ya. Aisyah. Ya. Ya Sam. Ya Bang Haji. Cacing. Ya Bang Abi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Bar, pada kemana ya anak nih? Tahu pada kemana nih? Barusan nggak ada kopi, nggak ada kerang, nggak ada rokok, mana enak nih. Nggak, biasanya kalau ada yang datang nih, anak-anak ada kopi, Bang Bari. Belum pada datang nih, gitu ya. Bingung nih. Ntar deh gimana aja ntar kalau ada yang datang nih kita ambil aja proyek ini apa naik ke bisnis deh. Iya. Nah gitu dari tadi main Assalamualaikum. karambol aja. Bang. Eh, Di, sehat ya. Oh, duduk nih. Dari mana nih? Ini bisa aja nyari Bang Firman. Bang Open kagak lihat ini Bang Firman. Bang Firman gua nggak kantongin, nggak tahu dia biasa sih kemari. Tahu deh, nih, tanya Bayu deh, Bar. Firman kemana, Bar? Itu jalan sama cewek Bang Haji. Oh. Gigi emas. Bih. Mantap ya. Siapa tuh? Gigi Mas siapa, Bar? Tahu jalan sama siapa itu? Ini gigi emas ya ceweknya. Loh, dia yang tahu. Kalau aneh sih belum tahu deh kemana jalan biasanya dia di sini. Bang. Wah, utang lagi lo, Pan. Assalamualaikum. Salam. Salam. Di, Duduk aja duduk. Eh, lidah sampi dari mana lo? Main apaan? Lu lihat aja main apaan. Main karambol. Jangan sekarang mainin karambol. Lihat dong. Tokek langgar. Ih, biji karambol. Karambol bundar dong, Bi. Iyalah. Dayung cantik. Ah, cucunya ikan teri. Iya. Kopes kuning nastar. Ini kayak kacamatanya baru ya. Baru. Kayak Rocky, film Rocky. Iya. Beli nih di Prancis. Jauh banget. Kaca nakos ya. Pastel. Ah, ikan dencis. Ih, ikan pari. Senyum. Garpu somai. Ulekan kredok. Lilin somai. Lo mau kemana lo? Ada. Bisa main karambol kan, Bi? Gua bisa lah. Oh, gua bisa. Bisa. Kan, Wan? Kan gua bari. Iya sih. Nah, lagi lo. Kacamatanya kayak degal karambol ya. Kembar, kembar. Pusing gue. jalan Kayak deh. mulu. Ah, toge laksa. Ribet lu, ribet lu. Toge laksa jalan deh. Main karambol. Main terus. Apaan nih Bang? Bang? Apaan deh? Mau nih. Udah. Apaan nih? Waduh, ada taksi ini. Apaan tuh Bang? Bang? Tadi dia punya kaki gonggong kali tinggalan. Proposal, Bang, proposal, Bang. Proposal sama abang nih, proposal. Acara kayak ada acara gitu. Balikin aja Bang. Balikin kemana? Abi tadi. Jangan dulu. Nih, gue punya ide. Kalau mau setuju, Bang, nih. Setuju kali, Bar? Lain, Bang. Hah? Bohongin orang lain. Nah, daripada kita karambol dulu, Gimana lo? Di, mau gak? Apaan nih? Bar? Lo jangan banyak mikir. Ini duit nih. Ntar kita bisa ngopi bareng. Hah? Ya udah deh. Bar ya? Ya, yuk, kita kerja nih. Ayo terang bareng nih. Udah, gampang tuh. Belakangan, yuk. Assalamualaikum. Ih, kaget gue. Wan. Waalaikumsalam. Wan. Ada apa nih? Ini pembantunya kali ini, Wan. Kurang ajar lu gayung mayit. Mau ngatain gue sembarangan lu. Ini mau nganterin sumbangan Sumbangan apaan? buat acara anak-anak ini Lebaran Tenabang. Ah, gua nggak percaya sama lu. Ih, jangan baca dulu dong. Lihat, Nih, lihat, coba lihat. baca di dalam tuh. Sumbangan rame nih. Lu baca. Percaya Bang Mari. Buat Lebaran Tenabang. Iya. Kok tapi tumben ya Bang ini minta sama rakyat gitu, sama warga gimana nih? Emang udah dari sana begitu disuruh cari. Ah, masalahnya ayah lagi nggak punya duit. Ah, Ini mau keluar mau beli garam ayah. duit sih emang Lah, nggak kok diambil? sumbangan, Po. Kok ikhlas nggak? Sambang. Kalau soal ikas nggak ikas, gue buat begaram nih, buat sayur asem. Nih, Bar, cari yang lain. Po, ntar dateng ya. Ini ya, acara ya. Tapi tuh duit gimana urusannya? Gue nggak punya duit nih. Acaranya ntar sono, Po. Udah rame. Ah, susah gayung mayit. Gua bilang ya Allah, kurang ajar lu ya. Ntar gue sumpahin lu jadi ganteng lu. Paling lu ya. Duit gue segitu-gitunya lombat juga, kurang ajar lu ya. Ah, dasar. Awas lu, gue bilang laki gue lu. Nih. Assalamualaikum. Bang, Waalaikumsalam. Siapa ya? saya Bang nih, saya. Oh, Udah perlu dikit. kirain siapa lo? Kirain santri. Ya Bang ya. Baik. Dan kamu segera aja. Iya dong. Nih Bang nih. Al-Batawi. Ade dikit ini Bang nih, nyampein doang nih, sumbangan buat anak-anak nih, sumbangan. Bang. Acara anak Tenabang, Lebaran Tenabang. Oh. Tumben-tumbenan lo. Nih Bang nih, Oh iya. acaranya tuh. Meriah tuh. Oh, buat Lebaran Tenabang, si Kumbang nih. Iya. Proposalnya coba aneh baca dulu eh. Ya kan. Bagus juga nih, si Kumbang Tenabang ada acaranya. Oh, pasti meriah Bang, rame. Abang datang ntar. Oh, pasti pasti. Kalian dagang somai. Ya. Pokoknya kalau buat Tenabang, ya, Lebaran Tenabang si Kumbang, aneh dukung, aneh sumbang. Tapi jangan lupa dukungan ini sumbangannya deh, ya. Gua pakai rekening lo. Oh iya, boleh boleh. Ada nggak? Ada masa gua nggak punya rekening, rekening mah deh. Tidur di kermayat aja pakai nomor rekening. Ya, lo mau gede apa kecil? Kalau mau kecil gua kasih nih, gocap. Kasih Bang, yang penting ini aja. Gope gua kasih rekening. Siap. Nggak apa-apa Bang. Nomor rekening lo berapa ya? Ada kan udah kesimpan Oh kemarin. iya, gua lupa. Sundal. Dan tungguin tuh. Bar, dia mau masukin ke Oh, gope tuh, lo lihat tuh gope. Oh, ya kan biar abang ntar rezekinya. Tuh, gope. Iya, tuh. Eh, 500 nih. Iya. Yang bener lo, kalau nggak amanah gua jitak kepala lo. Ane tampangannya santri Bang, jangan tenang aja, udah, abang dateng deh. Iya, udah. Iya, gua Ya, Bang. percaya. Dikain Bar ya. Dia mondok lama kehujanan. Iya, oh iya. Bang, ya, Bang ya. Oke deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada-ada aja aturan gua mau beli batu cincin yang cakep. Udah. Ya Allah, ya Robi. Aduh, tadi gua curiga, perasaan gua kagak enak. HP tuh, aduh, gua iseng bener apa kagak ya? Biasanya gua tipu alam deh. Tapi perasaan gua kagak enak. Ah, perasaan bertahun-tahun nggak pernah mintain ke warga. Ah, gua cek dulu deh ke Bang Roni. Apa bener apa enggak? Ah, udah aja. Perasaan gua kagak enak nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bang Igun kebetulan Bang. Ada apa nih? Nih. Mau anterin proposal Bang, sumbangan tuh. Wah, coba gue lihat. Acara Lebaran Oh, Tenabang. acara. Oh, acara lo. Lebaran Tanah Abang. Oh, Pokoknya lo rame, nih Bang. panitianya. Iya. Tiga. Oh, bertiga. Panitia. Yang kaleng kerupuk nih panitia juga nih. Iya, sama. Kalau abang mau daftar apa, lenong boleh nih ajak temennya Nih, abang ajak tuh. deh tombol kipas angin. Ya, iya dong, tenang gua ajak, Tan. Ini nyumbang kan nih? Iya bang, kan kita keliling nih biar ngumpul, dananya bantu Oh, aja bang iya, bantu ya. Terserah deh mau ngasih. Tapi ini bener kan? Benar. Iya, Ada gua nyumbang deh dari ya. Sono, iya. Abang kasih deh. Nih gua nggak banyak-banyak dah, asal buat ini aja deh. Nih. Yang penting. Menambah. Tuh, nyumbang lu. Tuh. Segini bang ada cenggu. Ya udah kasih deh. Wah, duitnya dolaran semua bang. Ya udah dah, terima aja dah. Ambil aja deh. Ngomong-ngomong Bang Pin mau kemana? Itu mau ke tempat sampah nih buang Denny. Oh, buang. Ini maksudnya rantainya mau dibuang. Bang Ben, makasih banyak ya. Iya. Bang Pin, makasih. Assalamualaikum. Iya, Waalaikumsalam. Ini warga ditutup. Ya Allah. Pak. Pak, mau beli garam nih, Pak. Buka dong. Ada Bang Otek, Bang. Iya. Bang, gue mau nanya juga nih, Bang. Iya, ada apa? Nih gue mau nanya sama lo. Tadi Wan Iseng ke rumah lo gak? Rumah gue tuh. Nah, minta duit gak lo? Minta. Sialan tuh orang ini. Sekarang gini, gue curiga nih, Bang. Ini orang kang iseng nih. Iya. Sama orang. Duit gue tinggal semua menggenya diambil juga. Katanya alasannya dia minta dana buat lebaran tenabang. Waduh, perasaan gue kagak enak. Sama bang, gue juga gak enak. Nggak enak hati, nggak enak badan. Gak biasa ya bang ya. Tuh dia. Kita dimintain warga ya. Gue curiga juga. Makanya mah ada rodok tuh Apa anaknya. kita tanyain Bang Roni di rumahnya? Wah, Sini. iya bener. Hah? Bener bang, bener. Aduh. Ada apaan nih ribut-ribut? Oh iya bang. Bang Ben. Tadi Wan Iseng datang ke rumah. Iya, terus? Minta dana, katanya ada buat lebaran tenabang. Tadi juga dia lewat minta duit sama gua tuh. Waduh, Katanya sih buat lebaran tenabang. perasaan gue. Iya. Perasaan nggak ada yang dimintain buat warga ya. Iya, bener. Ayo bang, gimana bang? Kita ke rumahnya Kita tanya. Ayo. Bang Rodi aja ya. Iya, Bang Roni. Adi, Roni, Adi. Iya, iya. Eh, Nah, tuh Pak RT tuh. Ayo. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Aneh mau nanya nih Pak RT. Sama Pak RT. Tadi aneh nih, ada yang mintain sumbangan. Benar. Namanya nggak Wan Iseng. Oh, Wan Iseng, iya. Iseng. Ya nggak apa-apa kalau minta sumbangan keluarga emang apa? Bukan masalahnya, bukan apa-apa. Ini bener apa kagak? Benar. Soalnya dia iseng bang orang ini. Iya, bener. Bang. Jadi minta sumbangan tuh buat apaan? Katanya buat lebaran tenabang. Ah, bener bang. Bener. Lebaran tenabang bukan Bang Roni yang ini. Iya, Nah, emang ini panitianya. ada baca iya. Nah, cuman dia tuh yang minta-mintainnya dia. Sama temennya, Wan Iseng. sama temen-temennya, Pak RT. Temen-temennya tuh Pak RT. Ada mau nanya bener apa enggak? Bikin apa RT? Kalau yang ente bilang Wan Iseng nggak pernah kemari, yang kemari Bang Roni. Oh. Nah sekarang gini aja, kita ke tempat Bang Roni aja deh. Ayo. Ya kita tanyain. Ayo. Yuk. Tanyain. Ayo dah. Ayo deh. Ayo, gayung tua. Makanya dari Belum ada kabar jam segini. Waalaikumsalam. Bang Ijul. Sehat ya, Bang Ijul ya? Alhamdulillah. Mana ya? Waalaikumsalam. Ada banyak yang kesini nih, komandan nih. Puyeng nih, pusing. Gimana Bang Jul? Ada apa nih Bang Jul? Aneh mau nanya nih, nih warga ngadu ke aneh. Iya. Dia bilang, Bang Jul, nih gimana nih warga dimintain sumbangan nih? Proposal nih, bentuknya proposal. Proposal apa itu Bang Jul? Buat lebaran tenabang sekumbang. Oh gitu. Tahun-tahun kemarin kagak dimintain, sekarang kenapa dimintain Bang? Emang yang mintain siapa Bang Jul? Tahun yang mintain siapa nih? Pokoknya kemarin bang, dia itu mau jalan ke warung, mau beli garam, jembat juga tuh, sama genjotan Belanda itu. Waduh. Siapa emang yang mintain nih? Aduh, nggak tahu nih. Tuh dia, Bang. Aneh dimintain ame Wan Iseng. Wan Iseng. Iya tuh dia proposalnya si kumbang tenabang, aneh kasih gope. Aduh. Aneh bela-belain tuh, aturan aneh beli batu cincin, akhirnya aneh kasih tuh, namanya si kumbang ya kan, Iya. tenabang. Hah. Udah gua kasih aja deh, bener apa kagak tuh? Nah, ini nih mesti aneh klarifikasi nih. Iya nih mesti klarifikasi nih Bang Jul nih, Abang Pok semua ya. Ini Wan Iseng bukan panitia lebaran tenabang. Nah, ini Bang Opik coba dicek deh. Kok kenapa nih proposal sampai ke Wan Iseng, kan dia bukan panitia kita nih. Wan Iseng tuh bukan bagian dari kepanitiaan lebaran tenabang, Bang Nah, Jul nih, tuh. Pompo semuanya. Tangkap Bang Iseng. Ntar dipenjarain. Waduh, deh pokoknya gini, kalau ketemu Wan iseng, ya, jangan diapa-apain. Kirim ke Ani dulu deh, ya, biar dia klarifikasi. Ntar habis itu kita ikat di dalam pagar deh, di pagar deh, biar di Nih, besok, Litikin. besok, nih buat peringatan. Kalau ada minta sumbangan, tanya yang jelas. Ente dari yang mana, dari siapa ya gitu. Jangan ente main kasih-kasih aja. Iya. Wah, lo Dengerin bang, gimana kita kasih. Kita baru nongol itu duit langsung diembat sama dia. Waduh, Ani, Sudah. Ani mohon maaf nih, Abang Pos semua ya, Bang Jul terutama nih ya. Jadi kita memang nggak mintain ke warga, karena kita mintain itu ke perusahaan-perusahaan yang ada di Tanah Abang. Gitu, Ani mohon maaf nih kalau misalnya warga juga ada yang kena nih. Nggak ada tuh perintah dari kita tuh. Perusahaan bukannya kita urusannya. Iya. Warga. Iya, aturan kita lebaran tuh joget-joget. Nah, jadi dong. Iya. nggak enak nih Ani nih. Bang Jul, Empok-empok, abang-abang nih, kita mohon maaf juga ya. Nah, ini kita sama temen-temen dari tim Lebaran Tanah Abang nih, kita mau klarifikasi juga nih ke temen-temen yang bawa proposal. Nah, sekarang saya mohon izin juga Bang Jul sama Empok-empok, sabar deh di rumah ya. Iya. Ntar kita klarifikasi, aneh teleponin dulu nih. Iya. Bang Iya, Haji Bang sama Oni, itu. kalau Iya, gitu ya. makasih Bang Jul ya. Pokoknya kalau ketemu Wan Iseng, bawa ke sini ya. Iya, kita klarifikasi juga. Salam. Ya. Warahmatullah. Salam. Waduh, jadi runyem begini. Coba beresin deh, Bang Opik nih telepon anak-anak. Iya, siap deh. Kok Bang bisa sampai ke Wan Iseng tuh proposal tuh? Kayaknya itu. Bentar deh, aneh teleponin nih. Si Iya, Haji. kita nggak nyuruh dia perasaan. Halo, Assalamualaikum. Ji, ente di mana? Oh, lagi di jalan. Ya cepetan deh. Iya. Ya, ente kemarin. Buruan deh, Ji ya. Rumah Bang Roni ya. Ya, ditungguin nih. Ya. Ada Sekalian masalah gua soalnya ajak nih. tuh Si Isa sama si Abi tuh. Bawa kemari sekalian. Ya, Ya. buat laporan ya. Siap buat laporan nih. Ane tungguin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ini. Eh, sini aja nih. Iya. Kebetulan tempatnya aman sini udah. Tuh. Apa gue bilang kalau nggak gitu nggak sukses, Bang. Emang akal. Iya. Lo boleh tongkrongin tuh kerambol. Kita kan masa kerjaan mau kerambol mulu. Itu orang. Penting orang-orang pada bego jangan dibohongin. Nih, duitnya nih masih baru. Nih, lo pegang dulu DP-nya nih. Ya. Iya, nih, Bang, ya. Ngopi deh. Tuh, gua pegang juga. Ada aja ya kali. Nah, udah sama-sama kita jalan sama-sama. kita. Gimana Bang Beri? Senang sama-sama. Yang di transfer gimana itu? Oh, yang nih Bang Otoy. Oh. Udah ntar kita sama-sama bareng-bareng kita ambil. Takutnya bini ente duluan yang ngambil repot. Enggak, dia udah nggak tahu menau deh. Udah yuk kita ambil aja. Kan buat sama-sama ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, aneh pu, baik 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 tum. Aneh Gimana? pusing tum, ya Allah. Acara tinggal bentar lagi. Nih duit kagak ada tum, kagak ada masukan. Anak-anak pada recet ya, minta buat DP sound, DP panggung, DP artis. Terus gimana lagi tum? Di palu aneh udah kayak mau copot tum. Pusing aneh. Mana nih Bang Opik nih? Bendahara kita aja pusing apalagi kita nih ketua nih. Nih aneh nih tum nih, Cing Opik kalau seandainya ada barang bisa dijual, aneh jual dah tuh, beneran buat lebaran. Ente nggak usah pusing. Terus? Kan ente ditunjuk jadi bendahara lantaran berani rugi. Sundel Ente bolong. gak ada aja tuh lapak ente yang dipakai. Nah, itu dia. Oke gile. Terus ngomong-ngomong Cing, antum kan koordinator proposal. Ngemeng-ngemeng gimana anak-anak laporannya? Nah, itu dia. Kita dari tadi nunggu-nungguin dia gak tuh? Iya. Dia bukan pada datang, yang datang masalah nih. Masalah apa? Nah, itu dia tuh. Jelasin Nah, dulu. tadi Bang Jul dateng nih sama Bang Otoy, Po Ana, sama sohib-sohibnya dia tuh, Iben juga tuh. Itu proposal aneh kirim kan tuh bertiga sama Aji, Abi, Amisam. Terus? Tapi kenapa jatuhnya ke Wan Iseng? Wan Iseng bukan panitia ya? Iya, warga pada dimintain duit, pada geruduk kemari. Kan sasaran kita bukannya warga Tanah Abang. Bener tuh, bener tuh. Khususnya perusahaan-perusahaan yang cari duit di Tanah Abang. Iya, dah, biar ada CSR-nya tuh, warga perusahaannya. Kenapa jadi recet begini sih? Mana anak-anak cing? Iya, kita lagi nungguin nih. Iya deh. Tungguin nih. Oh dia noh, batang hidungnya baru kelihatan tuh. Ih, sundel. Tungguin dah sebentar. Mana tuh Haji tuh? Eh, Ji, Abi, Isam, sini lo cepetan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya tuh. Nah tuh dia orangnya nih. Duduk, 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 duduk. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Masuk, masuk. Bundelnya nih. Jadi ane tungguin dari tadi kemana aja Pak de? Tadi neduh dulu bang, tadi hujannya gede. Oh pantesan. Terus gimana tuh proposal? Udah ente pada kirim? Oh iya, ketinggalan di pos. Lah gimana? Bisa ketinggalan? Tadi ada uang iseng. Wan iseng? Iya. Pantesan nih Bang Opik. Tadi tuh Bang Jul, Bang Otoy rame-rame pada kesini. Proposal dibawa sama Wan Iseng, ternyata proposal ente yang ketinggalan. Ketinggalan. Kok bisa ketinggalan begitu sih ente? Lagi WA-in Harim kali ente lupa. Celaan, habis-habisan dicelah-celahin. Oh, pantesan. Terus gimana nih jadinya nih? Nyelain-nyelain ente cari perhatian tuh biar bisa dia dapet tuh proposal buat ke warga kali. Iya tuh. Terus ente gimana? Proposal udah? Kalau aneh sih udah bang. Udah ya, ente ya? Alhamdulillah udah masuk. Oh iya, nanti nomor teleponnya ente kasih Kani ya, biar ane konfirmasi ya. Ini bendahara nih nanti yang konfirmasi. Bang Isam gimana bendaharanya? Alhamdulillah udah masuk bang. Proposalnya udah ditemuin sama bendahara perusahaan? Udah. Udah ya? Ya mudah-mudahan deh. Siap, siap. Ente gimana sih, Bi? Masa proposal bisa jatuh di tangan Wan Iseng? Tanggung jawab dong ente. Tuh tadi warga pada marah-marah kan itu. Ya, ini minta maaf deh bang. Ya pokoknya ente selesain ya. Iya siap. Temuin Wan Iseng. Ambil proposalnya. Aneh yang tanggung jawab. Iya, kalau ente takut, nanti minta temenin sama Bang Opik. Iya. Ya. Kalau takut juga ntar suruh ketemu mana aja deh. Ya. Pokoknya ente selesain, biar gimana juga caranya ambil proposalnya. Jangan sampai beredar lagi tuh proposal, malu kita. Nama duitnya. Dia udah dapet duit banyak. Ambil duitnya. Ambil duitnya, kembalin ke warga. Ya. Jangan sampai kayak gitu lagi. Ya udah deh, ya. Pokoknya ente semua, aneh terima kasih udah nyerahin proposal ke perusahaan-perusahaan, tapi tetap ente kejar ya. Siap bang. Ya, jangan sampai pas hari H duit belum pada masuk dari sponsor-sponsor, Iya, ya. ongkosnya udah gue kasih lo buat jalan. Iya nih. Kapan? Kapan? Ya ngasih aja Bang Roni. Tadi talangin sama ketua. Iya. Nggak masuk kan baru proposal yang jalan. Untung Abi udah nih kasih goceng tadi ya. Iya. Buat beli gulali genjot ya. Ya udah Ji. Aji, Abi, Isam. Nanti selesain ente temuin Wan Iseng ya. Iya. Biar ambil proposalnya lagi sama duitnya. Oke ya, gitu aja ya. Oke Bang. Ya, makasih ya semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami panitia Lebaran Tenabang 2022 mengajak warga, nyok kita sama-sama bareng-bareng memeriahkan acara Lebaran Tenabang yang insya Allah akan diadakan pada 4 Juni 2022 di depan gedung PPSB Jakarta Pusat. Kalau Abang Pok tahu Bang Karim tuh, Sob Karim, mulai dari depan Sob Bang Karim sampai Awaludin 1, ya. Mulai jam 9 pagi sampai dengan selesai. Insya Allah kita akan adain lomba ngeset kambing, lombanya khas anak Tenabang. Juga ada lomba koreografi silat yang diikuti oleh perguruan silat atau sanggar yang ada di Sikumbang Tenabang. Dan ada penampilan musik Melayu Mas Habi, Munif Bahaswan, dan juga Husein Bawafi. Mereka adalah seniman kebanggaan Tenabang. Dan ada kolaborasi juga dengan grup-grup band yang ada di Tenabang. Nanti juga akan tampil grup Sabor, ada Bang Jamil, ada Bang Osa, dan grup Fudunya. Ya, beliau itu adalah drummer grup Fudu, dan juga penampilan dari Rompals, ya, grup band Rompals yang pendirinya adalah anak Tenabang juga, yaitu Bang Ridho. Ya. Dan terakhir akan ada juga penampilan Lenong Sikumbang yang akan membawakan judul Lebaran di Rumah Kong Sabeni. Nah, nyok kita bareng-bareng nih, Abang Pok semua ya. Saksikan penampilan sanggar-sanggar grup band yang ada di Tenabang dalam acara Lebaran Tenabang 2022. Itu aja Abang Pok ya, dan nanti juga jangan lupa jajan di Lebaran Tenabang biar kuliner Betawi juga makin moncer dan kita nyobain lagi kuliner Betawi yang udah makin langka. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.